Kufar prababuli Safii. 100 гадоў таму ён правандраваў з ёй 1000 кіламетраў з малой вёскі Кашалі ў бельскім уездзе Гарадзенскай губерні аж на Волгу. У казацкай станіцы Сцепное Мацюніна Саратаўскай губерні ён вітаў маю бабулю Надзею. Гэтак Сафія назвала дачку, бо жыла надзеяй, што да іх далучыцца забраны ў царскую армію прадзед Якаў. Не ведала яна, што той загінуў на фронcie. Дачкі сваёй ён не пабачыў. Прабабуля Сафія спачывае на праваслаўных могілках роднай вёскі Кашалі. Пасля 7 гадоў выгнання яна вярнулася і тут дажыла апошнія дні. Можна сказаць, што і ёй, і мне пашчасціла. Амаль 1 мільён жыхараў заходніх губерняў расійскай імперіі, якіх улетку 1915 года выгналі з дамоў на смяротныя блуканні, не маюць магіл і праўнукаў. Фільм апавядае пра іхны лёс. Немцам не вдалося вигнати уламкової війни на Заході. Перекинули своїх 90 дивізій на Висот. І почалося наступлення німецьке. А російська армія традиційно покористалася своїм досвідченням з війною, які вела у 17 столітті, 18 і 19. Просто почала використовувати географічну простору dla zabezpieczenia swojego frontu. Гэта палітыка прадугледжвала вызваленне тэрыторыі ад насельніцтва. Яна ўключала ў сябе рэквізіцыйныя мерапрыемствы і парадак вывазу гэтага насельніцтва. Планаваліся і месцы прыпынку, калі пры руху бежанцаў, прадугледжваліся розныя медыцынскія установы, амбулаторыі, харчаванне пункты. Больш таго, існавалі нормы перавозкі бежанцаў на фурманках там, до 5 чалавек, альбо на цягніках у вагоне до 50 чалавек. Все гэта выглядала з больш распланаваным мерапрыемствам, але з аднаго боку вайна, яна заўсёды парушае ўсе планы. Па-другое, у рэальным жыцці расійскай імперіі адно планавалася, другое рабілася. Здравствуйте. Здравствуйте. Запрошую за стол. Я пришел переписать ваш маёнток. No, tak ja już dawno was dzisiaj. Который вы tutaj
зоставите и который за собой заберете, а там царские власти вам урегулюють, вернуть вам. Пішла паніка, скуль вона там, інші кажуть з церкви, інші кажуть так, що там будуть бабам цицьки одрізувати. И будут забивать, и бабы, и дети до студню будут кидать, и все попалять, все равно и не будет дожить. От хати Пишемо. зачнемо. От хати. Тут Хата крупнішого. Хата є, так. з коморою. Куня є? Є Да? куня, Так. що железний вуз. То ще сундук маємо, то може сундукові речі спішемо. Так, так. Пожилые люди показывали мне такие документы, подробязное описание маемости. Там летнее описание было відельцев, лыжек, мисок с их коштом. І вони згадували літерально до цвіка, до той куриці, до куфра, до самих всіх дробязів, не тільки кошт дома, там, кошт сада. Подробязнейшее описание, якое, напевно, люди сподівалися потім, що їм держава компенсує після вертання, коли будуть некие страти. Были компенсации, и они весь час шли. А коли уже змянилась царская влада на часовый уряд, а еще больше на советский уряд, то там цілком все закончилось, любые допомоги, и это засталося только вот память списи, як на память. То коли виїжджати буде? Повідомимо. Повідомимо. Будьте готові без перерви, можна сказати. А воз моцний маєте, ж така дорога вас жде. Здається, моцно, побачимо, як він в дорожі справиться. Десь вчора ще його ладів, підбивав там коп. Так що за щасливу вашу дорогу. Дай Боже, хутко вернулися. Ой, то найважніше, бо тяжко ще виїжджати. Галоўнай мэтай ідэалагічнай было ўратаванне праваслаўнага насельніцтва ад еўрапейцаў, лацінікаў. І вось якраз пад гэтую ідэалогію і праходзіла такая тэза, што трэба ратаваць нашыя праваслаўныя адвечныя каштоўнасці, якія ўзмацняюць наш духоўны свет. І сапраўды цяжка было бы пераканаць без казацкай нагайкі праваслаўнага селяніна, калі ён не ішоў за свае святыні, калі ён не ішоў за сваім бацюшкай, калі ён не ішоў за абразом, да якога ён прывык, і ён ведае, што гэты абраз яго ўратуе. У гэтай царкве, як і ва ўсіх іншых, праводзілася такая палітыка эвакуацыі ўсіх культурных і духоўных каштоўнасцей. І таксама хацелі вывесці вось тую ікону, якую мы цяпер шануем як цудатворны вобраз, казанская ікона Божай Маці, якая захоўваецца ў нашай царкве. Камісія, якая займалася вывазам гэтых іконаў, падышлі да ківота, паспрабавалі яго адчыніць, але гэта не ўдалося. І потым кіраўнік гэтай камісіі сказаў, што, відаць, Божая Маці дае знак, што гэта ікона павінна тут застацца. Один воз, один конь был далеко. Одна коровка далеко увели, и на восток. Целая вёска выехала, кроме одной семьи, Харужей назвістко, которые в якийсь спосіб, не знаю, остались. Текали все то
Трудно було проїхати лісом. А в лісі то вже некоторі труни вже, ті могили вже позакопували, що вже були, у кого хворі вивозили з собою, то вони кончалися і там у лісі ховали. Были такие люди, что не было як их эвакуировать, потому что им не было на чем ехать, и они оставались, то и они не прожали. А те, которые поехали, они вельми много потеряли. Według statystyk, jakie prowadziły organizacje charytatywne pomagające bieżeńcom już na miejscu, Rusinów było około 60%, Polacy stanowili około 16%, małego łotewskiego narodu przedstawicieli było około 8%, około 6% Żydów i po kilka procent Litwinów, Estończyków. Było też trochę Niemców, ale to byli raczej wysiedleńcy, tak? Ich planowo wysiedlano jako ludzi należących do państwa agresora. У лютым 15 года господар этого дома Владимир Николаевич Крейцер, купец другой гильдии, был выслан со своего места, своего будинка у Полтавскую губернию на подставе того, что он имел прозвище немецкое. А на той час это была кампания пошуку шпионов сярод немцев и евреев. І Крейцер, який на самой справе був православним чоловіком, був вельми заможним і поспіховим предприймальником, і вельми корисним і авторитетним чоловіком у Городні, тим не менш став ахвярою ось цієї політики. Świętari katolicki переконували людей, щоб не uciekali. Ale скажем, наприклад, у Ломжинської губернії, там, де вельми інтенсивні бої велися, nawet episkopy katolickie zaklикали ludzi prosto ratować i uciekać. W sposób zorganizowany się całe parafie wyjeżdżali na wschód. Перед Барановичами похворели, еще не доезжаючи. И мама все время рассказывала и плакала. Бо еще доченька Юленька, бери кубочка, гляди, где при дороге, где какая рачулка, чи где набрать воды и напиться, и что тем более расхворилась. А вони ще свиночку гнали до Пинських болотов. І так їхали в Росію. На Пинських болотах вже та свиночка впала їм, десь свині найде. І вже там їх десь в Барановичах чи де, не відаю, на поїзд поладували і поїхали. Mówiła babcia, że po środku to stał taki piecyk żelazny i w wagonie było dużo słomy i na tej słomie właśnie spali. Ludzie już tam na stacji wychodzili, da ich jeść przynosili i все, i prosili, żeby ostawali się. Przychodziły takie siostry i przynosiły właśnie zupę jakąś tam, dawali kipietok, tą wodę gorącą. Umarła mojego ojca pierwsza żonka i tam gdzieś u drodze jej pochowali. Byli ще nawet takie, що жили, ще дихали, а їх викидали вже на двор і на купу. Одного разу зайшли, тато
побачити, що вони роблять із тими трупами, вже тільки трупів. А вони заходять, а вони на купі лежать, а котрі ще бути мають на собі, то стягають і бути з їх. Знаходимся каля одного з 13 фортов Гродненской крепости. В нашем архиве есть лист Владимира Шебеки, тогочасного губернатора Гродненского, до будовника Гродненской крепости с пропановой використати гэты натоўп беженцев з Привислинского краю, які бадяються і не можуть знайти працю у будівничих працях на позиціях Гродненської крепості. Беженцы далеко не заўсёды ішлі на працу. Прычына тут было некалькі. Адна з тых, што беженцам даваўся паёк, і гэта была магчымасць все-таки выжыць. З другого боку, беженцы трымаліся сваіх сем'яў, баяліся страціць адзін аднаго, што было вельмі шмат прыкладаў такіх. І таму, выбіраючы паміж працаю, якая где-нибудь далёка і вельмі незручная, і невялічкім, але пайком, і перебіваннем з нейкімі невялічкімі такімі полупрацамі, беженцы выбіралі другое. На гэтым месцы былі старыя менскія гарадскія могілкі, старажовскія, дзе былі пахаваны забітыя і памерлыя расійскія жаўнеры, і большую частку тут пахавалі уцекачоў. З верасня 1915 года до лютого 1916 года праз Менск прайшло 1,5 мільёна уцекачоў. У гэты перыяд не было забеспечена належнага санітарнага медыцынскага абслугоўвання, тому што 60% мясцовых лекараў трапілі на фронт. За гэты час кожны дзень памірала 160-180 чалавек, якія, дарэчы, былі пахаваны прыкладна на гэтых абшарах. Самі могілкі нещадна былі знішчаны ў 1938 годзе прыкладна, калі зачынілася эта царква Марыі Магдалены, і было вырашана ліквідаваць на этом месцы як старыя могілкі, так і тыя, якія былі створаны у 15-17 годах. Родители жонки мои были аж у Саратовской над Волгою. Яны заехали аж на Кавказ, в город Сочи. Допытывались, что это за беженцы уже там, уже на Крыме это. Так кто-то сказал, что говорит с рогами. То говорит, как заехали туды, а в фурами ехали. Как заехали туды, то говорит, так прижирались. О. Ехали, и в Оренбургу хвора стала я, и выняли нас, а потом знову відправили аж до Ташкента. Але там bardzo люди умирали. Наші люди, воздух був тяжкий, то умирали, bardzo умирали. Щодень то все чуєш плач. Щодень то все чуєш плач, плачуть. Плачуть, ну, по умершим. Чиф это была хвороба, и то качало всіх. Але діток уже это виїжджали, то тут накупляв водки. О, не то, що капець, там не пилося, але шмарувалися. Ну і якось переїхали, шмарувалися. Так довідалися вже ті, що хворі, то давай приходить, тоді відправився і перездавав того. Ну, але ж себе мусив заставити. Беженцы апынуліся у десятках
губерниях. Ну, лічба 34 есть, больше нават. Вот я выхожу с хаты, там одна беженка пишет, и передо мной это белоснежные верховины Кавказа. Это один до края. Другие там велизарной колькостью, больше за 100 тысяч живе у Петрограде. Велизарная суполка беженства в Москве. Каждая семья достала квартиру на вёсках, на деревнях, да. Как рассказывают родители, хаты довольно большие были в деревнях. Починаємося рано, а повночі щені курей, повні щені. І муки, і крупи, і молока. Завжди забабони були на вёсці, що значить хтось на те саме підкинув, кепсько щось робилося, давай викидати ці кури. А тут сусідка пильнувала. Прийшла, а що ви, каже, робите? А те каже, хтось каже на безголові, говорить, понакидав курей повні сені. Не, каже, це ви приїхали, нічого не маєте, а у нас таке діло, говорить, що як одна рука дає, так а друга не бачила. Тайна жертва була. Так. Але несли всього. Картохлі, що зарвати, то несуть все біженця. Ну, добре було. Ну, там просто побачили багатші, які тут на Білосточі, на Гродзенщині ніколи не зустрікали. Все узгадывают, як цудовно, вот, яких приймали. Причому не тільки, скажімо, там, росіяни, але моя тітка розповідала, як у чуваші їх добре сприймали. Розповідали люди про татарів. Як ми на деревні жили, хазяїна є робота, є бідніші хазяїни, багатші були хазяїни. Різали добиток на м'ясо. Мусили заробити. І там сіяли вату, тако йдемо дорогою, а вата росте. Такі качалки вати були, так як каштани, такі качалки. А потім розпукається вона і тая вата. Забирають її, ходять із фартухами і збирають ту вату. Ехали в степ, горали, щели, сколько дадут рады загорать, засеять. Гною на поле, брунь Боже, вивезти. В яму. Ну, викидали, як вони господаря кажуть, що ми на поле пудрож витоє, гной витоє, як господар різочку покидав того гною, то як виросло збоже, то таке, як до стріхи, колоски рукою не стягнути, а пусти, все. О, не можна було гною. Така земля була врожайна. В стогах, як збоже звозили, то тоді молотили тиждень в одного господаря. Пшениці було, казав, кілько хоч, все. І пароходи були, що він то збоже відправляв за границю. Ну і були і коні, і воли, і ті, як їх звати, верблюди були, то ще там батько погадує, що їздив на верблюдові. І каже, такий високий, підійдеш під його, і під коліно, так воно стукне, чок. І каже, сяде він на коліна, і тоді я влажу і їжджу. Большость планувала остаться в России.
Tutaj zmagali się za każdy centymetr ziemi, swarili się, bili się ziemią, a tam te ziemi prostory niewmierzowane. Им допомагали всяляк. И делились литерально опошним, и давали место, где жить, и думали, як навчити їх дітей. Літерально кожен аспект знаходження. Але коли ми про таке кажемо, ми повинні мати на увазі, що гэта гаворка йде про 15 і 16 годы. Національні суполки фінансувалися за кошт так званого Тетянинського комітету, ось, який узначалювала дочка Миколая II. І ця організація мала таку серйозну фінансову підтримку з боку російського уряду. W Rosji znalazła się ogromna rzesza ziemian arystokracji polskiej, którzy stworzyli polskie organizacje pomocowe. Oni doskonale się orientowali w rosyjskich realiach, w Petersburgu znali drogi dojścia i byli w stanie zdobyć ogromne pieniądze. У 15-му році створилося і білоруське товариство, але фінансування було там крохи з огульного стола. Якщо там у месяц по несколько тысяч царских рублей отрывало белорусские дичи на подтримку беженцев, на створение белорусских школ. У Менску было 2 притулковые школы, где выкладание отбывалось по-белорусски. Эта песня, я думаю, что это с тамтых часов, бо такие слова. Когда я на почте служил ямщиком, был молод, имел я селенку, и крепко же, братцы, в селении одном любил я в ту пору девчонку. Ой, полна, полна коробушка, нету сица, ди парча, пожалей, душа моя сознобушка, молодецкая. Были у гостях у киргизов. Идут они уже с той гостины, такие задоволенные. А дядя Леша каже: Михаил, а ты знаешь, что ты ел? Что, каже, телять? Ты же ребятеньку. То той дядьо до хати йдучи цілий час вим'ятував рукав. Bo był taki delikatny. Po Bożym Narodzeniu to właśnie piekli takie bliny, zapraszali się do siebie i zabawa była na śniegu. Znaczy na harmoszce grali i cała wioska się schodziła gdzieś tam na jakiś plac czy co i wszyscy tańczyli. W opowieściach powtarza się takie anegdotki o tym, jak bardzo egzotycznie tam było, jak śmiesznie te różnice kulturowe grały. Ale to jest oczywiście jedna historia, taka właśnie najgłośniejsza, ale ona mi się dosyć szybko zachwiała podczas moich poszukiwań. Brytyjska pielęgniarka, która służyła w rosyjskiej armii, ona pisała, że bieżeńcy to są najsmutniejsi ludzie, których ona kiedykolwiek widziała. A później w biuletynach organizacji pomocowych pojawiają się doniesienia, że w rosyjskich szpitalach psychiatrycznych brakuje miejsc i że pojawia się potrzeba budowy szpitali, żeby zająć się bieżeńcami, z których ogromna część jest w fatalnym stanie psychicznym. No bo w jakim miała być? Началась революция, банды пошли. Рано денники, чи красные, чи белые, и на конях влетять козаки, між собою там трохи поб'ються, поховають тих, що побили, під вечір другі приїжджають. Целыми ночами его мама рассказывала, крики были.
элементы. На завтра встают уже эти люди порезанные. До Красної армії то по неволі не брали. Вони питали, як хто хętny idzie, і платили ileś tam rubli. A jak nie chcesz, to nie idź. Tu od nas jeden ochotnika poszedł i te kozaki złapali i krzyżyk miał. A to wieruszy, puścili, nie strzelali te kozaki. A drugiego też z wioski, młody poszedł na ochotnika. A ten молодой дурак jeszcze puścili, drugi raz złapali, to za głowę obcięli kozaki za to. Як вже тиждень якась там армія стоїть, влада якась є, то і гроші свої, денікінки якісь, а різні гроші ще привез, я ще баюся, що лежать ті гроші. Живая мысль у нас, нагайкой не разрушить строй рабочих масс. Нагайкой не убита живая мысль у нас, нагайкой не разрушить. Як був Миколашка, та були штани, пінжак і рубашка. А як став Колчак, то стали тільки штани і пінжак. А як стали комуністи, то стали люди у мішки лізти. І мішку, каже, забракував. О! Прийде під окно якийсь там і каже, дай, раді Бога, кусочок хліба. І каже, так як стояв, так і сунувся, і все готово вже. Ну то там же ж великі мороза, змерзліна була велика, там їх не ховали зимою. То казала баба, звозили в Петропавловську город. То такі, каже, були реї люди ромні з будинками, як будинки. О. І так, каже, і то є. До весни вони пролежали, підпалили, пооблили бензиною, підпалили. То, каже, ужас був дивитися. Знаєте, то і ті люди замерзняне і розгріваються, то така так живе, то ось рука така простується, то то є. Того нашого господаря було тільки збожа, тільки бидла, все, підчистую забрали. У тому, як тому шпіхльорку, вимили мітьолкою, все, не оставили ніт. І живі, як на камінь голому. Ті самі люди, які місяця 3-4 назад сапраўды дапамагалі і давалі беженцам нейкі кров, цяпер яны іх выганяюць, цяпер яны не даюць магчымасць мець зямлю. Калі дзеці хадзілі жабраваць, часам нават секерамі разлаваныя гаспадары кідалі, каб прагнаць гэтых надаедлівых жабракоў. Уже давай збиратися, давай все, ну і это. І давай чекати. Там для сусіда mówili, jedziemy, bo już nie można być, bo to rewolucja ta była, już nie było co jeść, jedziemy. A i u mnie chłopczyk mały, ja zostanę jeszcze, bo to przewodne niedzielę po Wielkanocy. I my pojechali, to chyba za parę tygodni przyjechali tu, dość nie pamiętam za ile. A oni wyjechali na Zielone Świątki, to 2 lata jechali.
По дорозі 2 сестри умерло, а вже брата Володю, та як вертались у мелешках, похоронили там під Грушею, вже без батюшки. Wyjeżdżali z Rosji, wernuli się do dzierżawy, jakiej zupełnie nie widali. Wyjeżdżali, umieli czytać i pisać, wernuli się na nowo stanie analfabetami. Chociaż niczego nie mając, veľmi chutko przyszli uradniki i говорили płacić podatki. 7 лет жили там. 7 лет жили и вернулись. І хатов нема ж, то не було де подітися. То у школі жили, у ставку жили, де склеп був там серед села, де тепер є. То там так само в тому склепі жили, воно пользувався. Вёска была такая заросла, что не видите, где там и влезть на свою седлиско. Ani szkoły wtedy, ani żadnego baciuszki nie było. Ksiądzy byli polskie. Jak już baciuszka przyjechał, to wtedy chrzcił w Bielsku, w tej cerkwi, co to na Mickiewicza, pamiętam, ulicy. Bo ja była w cerkwi. Taki kondzierawi, baciuszka przyjechał i w cerkwi taką mydnicę postawili na tabaretkę i wody nalili, tak jak to Pana Jezusa Jan Chrzciciel chrzcił na rzece, tak on w tej wodzie chrzcił te dzieci. To bardzo mnie to pamięci, co taki chłopczyk już 3 lata, jak schwycił za brodę tego baciuszki, to ledwie mu ręki te oderwali, tak z przestrachu. A dzieci to nie trzymali chrzestne, to tylko matka i ojciec, bo oni boję się. Cóż wtedy, taki mało ludzi byli, to takie byli ludzie te dzikie. Было шмат пакінутых зямельных надзелаў. І дзед з імпэтам апрацоўваў гэту землю, і гэта ён рабіў праз 2-3 гады. І калі вярнуліся уже гаспадары з бежанства гэтых земельных надзелаў, то дзед ім вярнуў насенне, каб яны падзякаваў, што карыстаўся, і ўсім даў насенне, каб яны пасеялі, каб было чым пасеяць. Мама пошла сестрой служить до евреев. У нас было в городе в Слониме евреев, что не прости. Одни евреи были. А евреи были добрые люди. Дід, щоб якось прожити, то мою матку мала 13 лет. До забудов'я діти пильнувати віддав. Старейша дочка то мала 20 лет. То пішла десь там у жидов служила, а вуєк пішов за парубка до Білостоку. За рок часу to wie, ile zarobił cielaka i bardzo był zadowolony. Bóg pomóż zdrowia. А жебраков сколько было, боже мой.
Родок таких сидит, кто что им дал. И так ходили по хатах. Jak ktoś zobaczył kawałek chleba, mówił gdzieś, jaki to bogaty człowiek, a to chleba nikt nie widział. Що тиждень йдемо побиратися, попросити. А йдемо, туди горох, посіяний горох, то збираємо їмо. Збираємо той горох, який на верші, і їмо. Бо їсти хочеться. Так то було. Улада польская глядзела на гэтых людзей трохі з недаверам. Бачыла ў іх нелаяльных грамадзян, якія прыязджаюць з краіны, ахопленай грамадзянскай вайной, якія нясуць камуністычныя ідэі, якія не ведаюць, пераважна асабліва моладзь уже польскай мовы, а тут толькі што вайна, расіяне былі пад Варшавай. І гэтыя людзі адчувалі, што яны як бы не патрэбныя, што на іх тут глядзяць як на такіх нелаяльных, патэнцыйных бунтаўшчыкоў, патэнцыйных рэвалюцыянераў. Маго бацькі малодшы брат папаў у плен да немцаў і быў у лагеры в Немцах каля французскай граніцы. І як кончылася ў 18 року вайна, ён пераехаў у Францыю і там работаў на дзерэвні у багатого, который меў 75 гектараў зямлі, у багатого гаспадара. У 24 року ён вярнуўся сюды. Tutaj была спалена вёска, зямлі мало, ён поработаў у лесе, трохі зарабіў на дарогу денег і з калегаю выехаў у Францыю. Гаварыў, што для яго у лагеры ў неволі было лягчэй жыць, як тутай на свабодзе. Потым напісаў, што маю такую машыну, што робіць больш як 6 коняў. Значит, трактора купил. Думал, что не знаем, что это трактор, так? Варта адзначыць, што ў Расіі таксама адчуваецца такая генетычнае адраджэнне нашых продкаў, якія асіміляваліся і парабіліся расейцамі. Все часцей і часцей расійскія рэгіянальныя гісторыкі звяртаюцца да гэтай тэмы, нават пачынаючы банальна са сваіх генеалогій. Янюк Костын. Нет, не Костын, Юстын. Родился 1882 год, умер 1955. Янюк Анна родилась 1884 год, умерла 1963. Рубеж столетий 19-20 это как раз то время, когда мой прапрадед Олимпий Савицкий был псаломщиком, а потом дьяконом Лосинской церкви. Вот Дмитрий был в церкви, а теперь мы вошли в боковушку, где, видишь, какая скрыня, ящик, в котором хранятся наши документы церковные. Очень старинные, с 1778 года. Вот те единственные, на основе которых я писал книгу, да? Да. Смотри, 1850. 1850? Да. О, то надо еще. Это декабрь. То едем дальше. Какой я сказал месяц? А я не знаю. Сейчас, секунду, подержите, пожалуйста. Сейчас и посмотрим. Так, декабрь. Декабрь? Да. Он вверху. Вот. Олимпий?
Олимпий, Да. штатный дьячок Лосинской церкви, Игнатия Иосифовна Савицкого и законная жена его Елена Осиповна, оба православного вероисповедания. Твоя? Да, мое. Вот Видишь? прапрадед, который псаломщиком был здесь, в церкви. Ну, видишь. А на этот момент его отец был... Кто у нас священник? Телекоховский, Да. И он и крестил. В моей книге есть документальные свидетельства периода начала беженства. Есть фотография отъезда семьи Якубовых, Савицких со станции Гайновка. Август 1915 года. Обходя кладбище, встречается достаточно много фамилий, которые жили бок о бок с моей семьей. Это Громотовичи, Давидовичи и много-много других семей, которые проживали здесь на протяжении 19 столетия, 20 столетия и остались здесь после Первой мировой войны. Путь беженства был непростым. Часть семьи или некоторые из семей сначала были эвакуированы в Беларусь, далее переезжали в центральную часть России, во Владимирскую губернию, Нижегородскую губернию. Кто-то смог уже спустя окончание беженства, после окончания вот этого периода, 22 год, вернуться на Подляшье. Судьба их, к сожалению, была достаточно трагичной, так как по возвращению в родные места они были арестованы новой администрацией. В 26 году семейство сумело выехать с территории новой Польши и вернуться уже в советскую Россию. К сожалению, спустя 10 лет после возвращения в Россию, в 1938 году глава семьи был вновь арестован, но уже советскими властями и обвинен в польско-германском шпионаже. Thank you.